Ay, sarap ng upo mo dyan na. Diyan ka lang ha. Sasaing lang si Papang ha. Okay? Okay? Diyan ka lang ha. Okay? Diyan lang ikaw. Diyan lang yung batang yan. Aham. Yan o. Diyan lang yung batang yan o. Saing muna si Papang. Saing muna si Papang. Okay? Okay, dyan lang ikaw muna ha. Saing lang si Papang saglit ha. Okay, okay ba yun? Ha? Okay lang ba yun? Okay lang ba yun? Okay lang ba yun kay Alel yan? Yan lang muna ikaw. Upo-upo lang ikaw dyan ha. Tayo mo si Papang ha. Saing lang si Papang. Okay? Okay, bye-bye.